lokal. Inkari ni Bukal Hanson Chua, Chairman iti Committee on Ways and Means iti probinsya, nga ikarigatan day ti agsapul pa iti wagas nga makatulong karagiti ka probinsyaan. Kuna ni Chua, tinadakamat a komite ket isoy ti paggapuan ti pondo nga mausar para iti pannakaipaay ti tulong ken serbisyo karagiti kakailiana. Inlawluwag na ad-adalan na nga nasaya at iti ordinansa nga ipaspasana nga agapumutlaeng karagiti arongaing iti publiko. Ti trabaho nga ti Ways and Means apo, dito yung revenue code tayo, isot pagsapulan ti gobyerno tayo, ti pagalaan ti pondo, tapno makaited tinaan-anay nga tulong ken serbisyo. So, nakita tayo dagiti other ways and means nga kuna tayo nga makaganan sa ti probinsya tayo. So for example, dagiti daddo mga preso nga may charge ka dagiti renewable energy, nagsasarita tayo, demanan tayo met nga kompromiso, dagiti daddo mga property ti probinsya tayo, inikantay ti presyonan. So once nga malis out, ada additional funding tayo, adamit dagiti daddo nga imbaba tayo met, tapno very competitive in the market, ken dagiti umupa, ket hanga madagsenan no ko. So dagiti ways tayo nga for me ti personal nga min nga pinagkita, may ti adot o group upa oray nalaklaka basit kaysa di tayo nanginang mamumit umupa. So dagiti ways and means nga kuna tayo, tapno umadado ti pondo tayo ti probinsya tayo. May palagip nga dan da iti naipasa ni Chua nga ordinansa wenno resolusyon ang makabenepisyari iti sa nga kaprobinsyaan kana iti kaudsyan ket iti pannakaamendara iti Hospital Revenue Code ditoy probinsya. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.